إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander, tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou glorifie li, nou fer so eloz, nou fer so lwanz, nou demann li pardon, nou demann li sekour, nou demann li pou li aksepte kom premie roza ki ena dan sa lane la, ki tom enn zour vandredi, ki li akord nou ankor lasante, lenerzi e pou nou tir profi dan bann zour ki reste dan sa mwa Ramadan la. Nou temwagne ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li enn exanpler, enn model parfe dan fason ki bizin gard roza, li'nn explik nou, e li parmi bann ki finn lor later e Allah subhanahu wa ta'ala finn garanti li paradi. Donk, enn dimoun ki vreman oule dibien, anvi gagn paradi parey kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pena okenn sortir de la, sof ki nou fer parey kouma Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne, finn dir. Si ou pou trouve enn tipe latmosfer kouma ete azordi, premie roza, alhamdulillah, vreman, li ena lefe. Vreman, ou resanti ki Seytan ansene. Vreman, ou resanti ki liniver, lemond la mem an antie, inn sanze la. Kan nou dir laport lanfer ferme, parski dimoun pa komet pese. Bien tigit petet. Kan nou dir laport paradi ouver, ou trouv dimoun ena tandans, ler ki li pa abitie leve, li pe leve. Dan lezot zour ki li pa gard roza, aster li pe koumans garde, enn sel kiksoz ki fer li fer sa. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Soura Baqara, "يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون." Se kantite lafreyer ki ena dan ou, ser frer e ser, ki sa pous ou, ou pou trouv li, degre de lafreyer la, li varye. Dan ou lakaz, ou pou trouv petet ou degre lafreyer li pli for, pa avek alarm ou somey kase, otomatik somey la kase. Parski la Ramadan, ou ena enn lot mantalite. Me bann lezot ki zot degre de lakrint, lafreyer Allah, iman bese, inn ariv ler la, to pa ankor leve, 30 minit reste la, 20 minit reste la, 15 minit reste la, li pa ankor leve. Vedir degre la, li pa for. Alor, ere pou bann ki, alhamdulillah, atraver larantre de premie zour de Ramadan, inn fini sanz mantalite boukou dimoun. Par larealite ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer mansion, laport lanfer ferme, pa fini ena lezot mwa, hein, zis mwa Ramadan. Laport paradi ouver dan lemwa Ramadan, e ki nou pe atann? An dot mo, ki Allah pe atann avek nou la? Li absoliman, mo garson pe sipliye mwa pou dir mwa, "Hein, les mo vinn dan loto ar twa, les mo vinn dan loto ar twa." Ariv enn moman, mo ouver tou le kat laport la. San ki mo dir li, be rantre, vini, nou ale. An dot mo, Allah Taala fer nou konpran ki, kan laport paradi ouver, Bhai Sahab, Bhendi, sipliye Allah pou ou gagn de kiksoz. E samem ki nou tou pe rode. Enn, pardon Allah, nou tou pe rod sa la. Ki Allah pardonn nou, e deziem, kan pou rann kont dan tribinal Allah, mo pa anvi al dan lanfer. Mo anvi mo destinasion eternel, permanan, dan paradi. Samem de kiksoz ki nou pe atann. Etre pardone pou ti pese ou gro pese, pou bann pese ki mo finn fer ouvertman oubien an kasiet, mo oule ki Allah pardonn mwa. E deziem, mo pe oule ki mo gagn paradi. Mem mo finn ena mankman. Vwala laport paradi ouver. Eski li sifi pou nou zis gard roza, nou akonpli enn namaz, san pou montre ki volonte ena dan nou? Kot Allah subhanahu wa ta'ala li'nn dir dan Soura Baqara, kifer li finn fer roza faraz. To resanti, pran depi lematin, 5 er 1, to'nn aret manze, bwar, eski to resanti enn raprosman avek Allah? Oubien to santi enn tipe feb, e mo anvi dormi, mo pe koz parol Allah, pe lir Koran oubien pe lir hadith, mo gagn somey, mo gagn pli boukou baye. Kot sa measurement iman la, la, kot li ete? Mem ki enn zour roza pankor termine, dimoun ena plis lenerzi, plis motive pou fer pli boukou ibadat. E lot verite ki Allah subhanahu wa ta'ala dir tou dan Soura Baqara, "Ayyaman ma'dudat." Bann ki panse ki, we, la koumansman Ramadan la, mo pou atann 27em nwit, sa ta isi, oubien Laylatul Qadr, lerla mo pou akselere. Ou bat lizie, Ramadan pou, Eid pou deryer laport. Ekout bien, ser frer e ser. Sa vites ki Ramadan pou pase la, pou selwi ki tir profi, alhamdulillah. Pou selwi ki tir maximum so letan pou pans Allah, li sorti gagnan. E malere, malere pou enn ki Ramadan finn rantre, li ankor parey dan so labitid, dan so konportman, dan fason ki li vinn pou fer salat, e kan pou aret koze, kan namaz la pou fini, li pena enn shawq, li pena enn dezir, li pena enn lanvi ki non, mo bizin sanz mo mindset. Sa Ramadan la, la, mo bizin atenn enn lot kiksoz, enn kiksoz ki pli for dan iman, dan konportman, dan mo karakter, dan aprann Soura, dan fer namaz. Mo bizin ena enn lobzektif. E pourtan, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ayyaman ma'dudat." Sa bann zour ki ena dan Ramadan la, nou kapav kont li. Vedir, swa 29, swa 30. E sa vites ki sa Ramadan la pou ale, ou pou ena dan ou lespri, e mo'nn tir profi ase, Mo'nn met lame dan pos pou partaze, ase? Mo'nn gagn letan pou lir Koran? Oubien mo ankor pe atann pou mo resi terminn enn Koran dan mo lavi? Pou selwi ki tir profi avek Ramadan, li pou resanti o fon de limem, e petet mo pa'nn, atann mo la, petet mo pa'nn ase profite. Pou enn ki Ramadan rantre e sorti, parey kouma li abitie fer tou Ramadan, e pa, li bien pase, hein? Wi, Ramadan bien pase. Bien pase. Ki kantite profi to'nn tire? Li kler sa. Ayat Koran dir nou, أياما معدودات, bann zour la, li nou kapav konte, 29 ou 30. E selwi ki tir profi ladan, alhamdulillah. Pou resi tir profi ladan, se fodre ou konn so valer. E non sinpleman ou konn so valer, me ou bizin pas an aksion, met li dan ou lavi de toulezour. La ou pou sorti gagnan. Fodre pa ki lemwa Ramadan, kan li rantre premie zour la, li parey kouma Ramadan 2022. Bizin ena sertin bann kiksoz dan ou lavi kom enn plis, ki ou bizin elimine bann move mankman, bann kiksoz ki pa korek, ou fer li vinn pli bon. Sa seki Allah subhanahu wa ta'ala inn fer kone, lobzektif ki ou gard roza, ou bizin gagn taqwa, ou bizin ena lakrint pou Allah, ou bizin kontan pou fer plis ibadat. Azordi, ou finn leve 4 er, demin, ou pou dir, "Non, les mo leve 3 er edmi, parski mo pa'nn ase fer ibadat." Resanti sa dan ou. Kan ou pa resanti li, vedir leker la pa ankor vivan. Li mor, li pe fer tradision, li pe fer routinn. La li grav. E kan nou get ankor, Allah subhanahu wa ta'ala dir dan sa mem mwa, "شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن." Ser frer e ser, si vreman dimoun ti konn valer Koran, si vreman dimoun ti kone ki ena dan Koran, petet sak 3 zour, sak 5 zour, sak semenn, li ti pou terminn enn katam Koran. Kan li konn lavantaz ki ena zis dan sa Koran la, par sak alfabe Allah donn nou 10 bon aksion. Si li konn valer Koran la, Koran la pou koze kot Allah, pou dir avek Allah subhanahu wa ta'ala, li pou fer interseser. Sa Koran la, li enn prev pou nou si nou lir li, li enn prev kont nou si nou pran li, nou negliz li. Sa Koran la, kan ou pe lir li, Seytan pa reste dan lakaz. Si Seytan pa reste dan lakaz, se anz so prezans ki pou resanti dan lakaz. Kan ena anz so prezans, vedir benediksion partou. Mood vizavi madam, misie, zanfan, tou pou korek. Figir pa pou vinn bokser, ni manz bilin-bilong. Li pou ena ke lazwa dan lavi atraver Koran. Enn dernie verti lor Koran, si Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam linn resevwar Koran parmi 124 000 profet ki ena, se ummat le profet premie ki pou et rantre dan paradi. Si ummat le profet sallallahu alayhi wa sallam inn resevwar Koran dan enn an ki nou ena, dan enn mwa linn desann dan Koran la ki koni sou lemwa de Ramadan, an partikilie enn lanwit, lanwit la inn vo plis ki 1000 mwa. Abe si mo pe lir Koran la, mwa, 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 ou pa panse ki ou ena enn kiksoz de privilez opre de Allah? E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dernie lane ki li viv, linn reviz Koran de fwa ek Jibril. Ou kone ki regretab, li regretab? Pou tou sa angle, franse ki mo konn lir la, pou tou sa liv literatir ki mo lir la, pou tou sa lagazet ki mo lir la, ki figir to pou prezante divan Allah? Ki figir to pou prezante divan Allah? Kan Allah pou dir, "To'nn resi termine mo liv ki mo'nn anvwaye, ena 114 soura la, to'nn resi lir li once in your lifetime, At least enn fwa dan to lavi ki mo'nn donn twa pou viv lor later, to'nn resi terminn li? Atansion, pena pretex, mo pa konn arab, hein. Sa ti zan gato moutay sa, al rakont sa ti zanfan dan lekol. Atansion, ou vinn dir pretex ou pena, kom ou pena letan, hein. Tou lezot kiksoz ou gagn letan fer. Si vreman dimoun ti konn valer Koran. Pou selwi ki, alhamdulillah, inn resi lir li, alhamdulillah. Pou selwi ki pe fer tarawih, alhamdulillah. Me linportans se ki enn dimoun, li atas so leker avek Koran la, li lir li, li terminn li omwin enn fwa dan lemwa Ramadan. Li pou sorti gagnan pou limem, pou so prop dibien. E seki pli etonan e sirpri, zour ki li pou prezante kot Allah subhanahu wa ta'ala, li pou trouv par enn let ki li finn lir, ena tan rekonpans, e dan Ramadan ena plis, lerla li ti pou fer enn swe. E si mo ti kone sak 10 zour mo terminn Koran la. Li tro tar lerla. E pou nou konn valer roza, ibadat roza ki nou pe garde, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan enn hadith, "كل عمل ابن آدم له إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به." Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah subhanahu wa ta'ala dir, zanfan Adam, tou bann aksion ki li fer, li ena so rekonpans. Ou pe fer namaz an jamaat, ou gagn 25 oubien 27 kom rekonpans. Ou dir assalamu alaykoum, ou gagn 10. Wa rahmatullah, ou gagn 20. Wa barakatuhu, ou gagn 30. Sak aksion ki ou fer, ena so rekonpans. Zis roza, Allah Ta'ala, li dir, li pou mwa sa, e mwa ki mo pou rekonpans twa. Dapre ou, ki kalite valer sa ibadat la finn gagne? Ki enn dimoun, si vreman li kone Allah subhanahu wa ta'ala pou rekonpans li pou roza la, li pa pou les enn minit ale dan so lavi, kan li dan sa leta de roza la, exsepte ki li pe profit limem par les so lalang mouye par zikrullah, par les so fron tous lor later par fer sizda, oubien par les limem preokipe avek kiksoz ki Allah kontan. Pena lezot opsion ankor. Mem si ou pe dir mwa ou pe travay dan laboutik, mem si ou pe dir mwa ou pe fer louvraz dan lakwizinn, be les ou lalang mouye avek zikrullah. Kan sa ibadat ki apel roza la, li rezerve zis a Allah subhanahu wa ta'ala, li an diskresion de Allah subhanahu wa ta'ala. Ki kalite nob sa ibadat la, li nob. E dan lot hadith, petet nou'nn deza pase lor sa valer la, enn dimoun ki gard roza zis pou plezir Allah. Enn dimoun ki gard roza zis pou plezir Allah, Allah subhanahu wa ta'ala elwagn so figir avek dife lanfer, distans 70 bann ane. Zis pou plezir Allah. La nou dan lemwa Ramadan. Nou pe gard enn roza ki obligatwar. E sa rekonpans ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, mwa ki pou pey twa pou sa roza la. Lot hadith, parmi bann laport de paradi ki nou ena, ena enn laport ki apel Rayyan. Sa laport la, zis bann ki met pratik gard roza dan zot lavi ki pou travers par sa laport la, apre fini, li ferme. O Allah, sa roza ki mo pe garde, ki li swa roza Ramadan oubien bann lezot roza ki sunna, fer mwa reysi travers par sa laport la. Demann sa dwa la. E pa les sa roza ki nou pe garde la vinn enn routinn, ser frer e ser. Kas ou somey, aret reve. Lavi li limite, lavi li enn realite, e osi lamor li enn realite. Ou pa'nn vinn lor later pou ramas peysa. Ou pa'nn vinn lor later pou aranz letaz. Ou pa'nn vinn lor later pou fer zwisans. E pourtan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahwun." Sa dunya la, li enn tronpri, li enn zwisans, enn plezantri. E si ou get tre bien, kan Jibril alayhi salam ti vinn kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dir, "Ya Muhammad, e Muhammad, ish ma shi'ta, viv kantite ki to anvi." Kreolman parlan, vilgerman, nou dir li, "Eta, to pe rint twa? Ki galoup deryer dunya to pe galoupe? To travay mem, to rinte mem, louvraz mem, labiyman mem, sik mem, style mem. To ena pou mor ta. To pe reflesi. To ena pou mor. Ki to'nn prepare? To pe konpran ki apel to ena pou mor? To pe realize ki apel to ena pou mor? Eski sa Ramadan ki to pe garde la, samem dernie to Ramadan ki to pe fer? To pe realiz sa? Kouma to pou fer? Kouma to pou gard roza la? Aret galoup deryer dunya. Aret galoup deryer kas pou enn kou asize tousel, dir, si mo mor la, ki ariv mwa? Ki mo bilan vizavi Allah? Kantite mansonz mo'nn koze, kantite det mo ena, ki kantite zanfan Allah inn donn mwa, mo'nn montre ledikasion islamik? أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، ألا فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أتى جبريل إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقال: يا محمد، عش ما شئت فإنك ميت. Jibril vinn avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dir, "E Muhammad, viv kantite ki to anvi, to ena pou gout lamor. To ena pou mor, to ena pou gout lamor. To pa eternel lor later." E li dir li, "Wahbib ma shi't. Kontan kantite ki to anvi. To kontan sa dunya la, to kontan to madam, to kontan kas, to kontan loto, to kontan ninport ki to shahwa, to dezir, anvi, kontan twa. Me selman to ena pou kit li. Get enn kout alantour de ou. Konbien bann dimoun ti dan masjid isi? Konbien bann hard worker ki'nn fer kozri, inn amenn lalit kont ladrog, li'nn persevere pou lasosiete? Kot zot ete? Kot zot ete? Li pa sifi kom realite pou montre e konpran ki lavi, kouma ou'nn pran nesans, ou pou mor, sir e sertin. E samem ki zanfan Adam deteste, pa koz lamor bay. Koz tou, pa koz lamor. Parski kan koz lamor, li retrakte. E samem ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer. Li dir, "Zourul qubur." Pa zis enn sel fwa dan lane ki nou al rann vizit kabaristan. Leprofet dir, "Al rann vizit kabaristan, sa li fer twa pans lamor." Kan to pans lamor dan lemwa Ramadan, li ogmant twa plis dan fer sijda. Li ogmant twa plis dan lektir Koran. Li ogmant twa plis dan fer sadaqa. Parski tank enn dimoun li fer pese, li koumadir enn labrez, enn sarbon ki'nn alime sa. Lermem ki ou santi ou lekor, ayat Koran pe koze, li pena okenn lefe. Kifer Leprofet dir, donn sadaqa, tir sadaqa, ou sadaqa li tegn dife, parey kouma delo li tegn dife. Sadaqa li tegn koler Allah, li bes pese, li diminie ou pese. Parski kan ou pe tire, ou pe alez ou depi bann pese ki ou'nn fer. Ogmant dan sadaqa. Ogmant ou dan fer dwa. Pa dir mwa, pena enn parmi nou ki pe asize dan masjid, ki li swa misie oubien madam, ki li pa bizin nanye avek Allah. Koumsa mo ena tou dan mo lavi. Oubien, pa dir mwa ki mo pe rod enn kiksoz, mo pa pe kapav koz avek Allah. Koumsa mo lalang inn atase, mo pa pe konn koze. Me pou met dialog ek kamarad, li fasil. Pou met dialog avek boyfriend, girlfriend, li fasil. Pou koz avek Allah, nou dir nou avar, ou krever, ou pena letan. Kot ete? Pourtan, dan moman ki ou ete la roza, dua pa rezete, dua aksepte. الصائم حتى يفطر, enn ki gard roza ziska ki li fer iftar. Profite, ser frer e ser. Parmi bann ibadat ki souvan e boukou enn dimoun li pou fer dan mwa Ramadan, se salat, se lektir Koran, se azkar, e sadaqa, e li mem roza la, fer roza la ena valer, par priv ou depi bann move kiksoz, par koz bann mansonz, par ekout kiksoz ki haram, par get kiksoz ki haram. Pa zis mo vant ki res san manze, san bwar. Si ou pa aret bann move labitid ki ou ti ena avan Ramadan, koz boukou, mansonz, lavi tourn parey, pena okenn sanzman dan ou lavi, la li danzere. Li danzere parski Ramadan inn vini pou sanz dimoun an zeneral. Kot laport lanfer ferme, laport paradi ouver, sa li sifi pou montre ou ki kantite sanzman ena. E kan ou get oumem, kan eski ou ti pe leve avan ki muazzin azan fajar done? La ou oblize leve. E non sinpleman ou pe akonplir salat, ou pou fer ou tarawih, ou pou resi releve pou fer sehri lematin, e sa kontigne. Si ou pe fer li kom routinn, li pa bon. Ou bizin fer li kom enn volonte, enn dezir vizavi ibadat roza ki Allah inn preskrir lor ou, afin ki ou sorti avek rezilta ki apel taqwa. Poz oumem lakestion kan ou'nn fini gard premie zour roza apre iftar taler. Eski mo'nn atenn kiksoz sirplis enn zour Ramadan inn pase lor mwa? Oubien li ankor parey? Poz oumem sa kestion la. Pa les li ale enn zour la, eksepte ki ou poz ou kestion. Si ou trouve ou pa'nn ase fer sizda, landime la, ogmant li plis. Zour pas tre vit, ser frer e ser. Li enn realite, lamor osi pe vinn bien vit. Selwi ki profite, li sorti gagnan opre de Allah subhanahu wa ta'ala. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dua. O Allah, premie vandredi to'nn donn nou dan Ramadan. Aksepte nou roza. Aksepte tou bann ibadat ki nou'nn fer dan sa zour la. E fer sa zour demin la vinn pli meyer ki azordi. E fer bann lezot zour ankor ki nou pou viv, nou pou gard roza, nou fer ibadat, vinn plis meyer ki premie zour ki nou'nn koumans roza. O Allah, nou ena tandans oubliye febles avek sa dounia ki nou pe viv la. Donn nou to lamour, lamour pou fer to ibadat avek tou perfeksion. Parey kouma nou ena perfeksion dan lezot travay lor dounia, donn nou perfeksion dan to ibadat roza. O Allah, donn nou kouraz, lenerzi, donn nou mama, nou papa, nou paran kouraz, lenerzi pou gard roza e profit maximum. O Allah, dan mo lexistans ki to'nn donn mwa pou viv lor later, omwin ed mwa, par mo tousel li difisil, ed mwa pou mo resi terminn to Koran enn fwa dan mo lavi. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا الاتباع، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتناب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وأقم الصلاة.